Ngasih kopi tulang. Jadi dunia mau saya ngomong bro. Dak tu dia behi talau ita oksi pasah atau muna tu berumuna permain nami bertiga ku pasah time tu kamu. Ina mai rawaku. Gak betul horas. Jadi dihita nomor tubuh. Kursi ni pengan tebek kamu itu baru. Dihita saluhuna. Dia giat tu di bangarna boru bere ibe bere. Asamarna tap mai te sosong na lahu pasaton ulus teleng hoela ulus solong tu boruta. Tu pariwa muna. Ima tuturi ho boru hasian doho diho helakku son roro hami akka hula hula muna songon na babuan ulus na gajang si toro rabu sikat ni tangyang nami do tu amat terebata asanggiat matutu songon toro ni rabu matutu toro na pinopar di hamu tujulan nyarion jala songon gajang ni uluson gajang ni umur di hamu. Horong ni ulah nami tulang nami yolo hamu si aduon dipudi hamu si pai maon di tonga-tonga hamu si haliangan ati beha adong si pasato muna tu pahopunaon partikianon pasatai ma tu hamu maraja nami na masih aturan tapi dia maraja nami ala adong dope inna ulus yang huta songon titipan jadi ya pakai hamu seperti harus kita raja nami dah. Ima tutu di hamuna boru hasian oma memang sabutulnya nak kaning perjolo don ipiasa hami alai ala somar siwoto kami huri podo naung di pasahati akka tongo sadon abedang marsiwoto kami isondo pe habene ye marbu awayan mak bajai adong hato ina adong na aduna lebat adong na pinetena asal di hamu boru nami dison adong do di patongoson akka babatuam si maduam helakku akan namar tinodohon sakuta suak songoni nang akabariba muna di pasah do dison berupa kado jadi songon nidot nina tua madohonon pinat tikok kudur madi topi ni topian manang na dia behamu mangalaka saya itu di si mamu dapat persaulian asalakan nyarirang main napiak di tongani onan badamuna sora sirang todimu totong mamar si kongkoman sahat di Solo sahat tutu pertean di Tigaras sahat tanur kupasata mi ulus utuhamu sahat may tau liling mangulu huhut horas musik
dengan do ulau tasadarion imana pamasu-masun angginami. Rini sen kamu doon. Ya semoga Musik. Borsak jungjungan silaban digokon do jauh-jauh muna dilasni roha muna apalai tikion di pasahat tamu tutu gaberot kami tulang muna marlas ni roha ima di nama jalo parba bogas parsaripeon pau punami siap bagas joron itu hatta saya itu hatta ma nama dongani kamu dilehon holong dohot hai pason suak songoni gajang ni umur dohot dame tujuluan niare dihamu berenami dohonon nami do sawati kata sei tuhata mama dongani hamuna didongani tuhan mahamuna tujuluan niari songon ni dok ni na tua-tua ma dohonon nami tuhamuna pinatikon hujur di tau pini adian tung tu dia pe hamuna berenami mangalaka saya itu sima hamu dapot parsaudian di hamu pau punami nakaning nunga di calo hamu pasu-pasu parbagason saya itu hatta ma nama dongani hamuna jala nunga tung masai godang akka hata nauli hata pasu-pasu suak songoni na di pasaha ni na posona di bagas joron itu hatta nakaningan sei ima namian jala marsaringar di boga roha muna jala ima gabe bohal di parrumah tangga muna di joluan nyari Amin. dison roro kami mabuan ulus songon parbueni holong nami tuha muna pita nami doon tua mata namar tua de bata sai toktong mahamu atong di dongani tuhatta tujuluan nyari di pasu-pasu ma keluarga muna gabe keluarga sitiruon keluarga na berbahagia, keluarga na mabiar tujolo ni debata. Songon dala doon pangiduan nami tu amat na martua debata. Di songon ulos na gajang, saya gajang ma umur muna, ulos si torok rabu, torok ma pinopar muna, jala ulos saat mahon saat mahamu tua panggabean saat tu par horasan. Songon nidok nina tua-tua ma dohonon nami. Harirang ma digijang pangkota mamai toru. Bada muma tutu nasa sirang todi muna ma tokong masih sahak masolu saat tubutian leleng mahamu mangolu pangiri-giri paupu saat tu namar nini saat tu namar nono mau lihat mereka memang permusik nasi memang kami. Masih
majalah gawe majalah horas. Maulate toktong donot tatu tuhatta peringan basai. Ala sido olong nirohana tutu mengiring kita. Boy hita marpungu di bagas tikyon. Ima namar pesta hita di bagas tikyon. Di hamuna amang boru nami marga silitonga. Di gokod do marga siagian, maaf. Marga siagian. Di gokod do jojo muna amang boru. Tuhami bona tulang pasaribu si Raja Borbor di Cirebon. Rodo amu menggokok kami, apalagi bagas tikyo tu rohami mengadopi gok muna, ima bona tulang muna. Jadi torok sopiga behami, lasma rohani barat dokter di muna. Jadi buat pengantin, selamat berbahagia ya, sudah menikah hidup baru. Mudah-mudahan kedepannya doa kami dari Opung cepatlah dapat pemohongannya, baik-baik dalam rumah tangga, terlebih kepada Tuhan. Jadi dia mangboru nami, isona mangboru, huak kami do ulos, nalau mangulos yamu, anggona pasahaton, pasu-pasuna, tuhata mata mertua dewata do, sehingga matutua mangboru nami, diliang gajang ni umur, terlumuwi napai hut-hut akka pinopar muate mangboru. Jadi di son lawasaton nami ulos nami, lasma rohani badat do dimuna. Songon hatanina tua-tua madohonokku saat ni solu sesaat matu botean saat mamulileng mangolu sesaat matu panggabian saat tu parhorasan dia muna par musik nami alalau pasaton nami mulus nami tu bapu nami baik kamu mah godang anak Medan gawe emang gawe anak Medan jangan Lanjut. Mulia tema dihamu amang buru nami Raja ni hasuton. Asagokon masih pai mau jojo sialuson. Dison rodo hami tulang muna Raja sianipar. Boru dohot berena.
Mulia tema di tuhatta di siala gok kedo jojo munai nunga marlas ni roha ita apala sadarion. Tarlumuwi maduho amang boru. Nunga masedenggan jala uli ulota sadarion. Alani las ni roha munai las matong rohanami. Songon ni hatani na tua madokonon nami ador hatiti ma ador haduka pa patugu-tugu di lobu ador hatiti ma patugu-tugu ni horbo. Pepeng sorma tua ba amu boruku pairing pawapu saat matu naman ini saat matu naman jala saya gajang mamurnya amang boruku ate oras ma jala gabi di hamu pawapu nami di son rodo hami tulang opung muna manang tulang ni bapak na parjolo si dodon nami selamat menempuh hidup baru ma di hamu na dua. Jadi saya rumah tangga Siti Roma di hamu 7 bulan niarion barita gabi barita las niroha ma bigion nami siano pengmuna. Jadi songon ni hatani na tua marakon nami giring-giring matong gosta-gosta tu boras ni sikoru. Saya tibu mahamu mangiring-iring hut mangopopa anak doh boru. Sasa di Solo mah satu bertean. Dung di pasar tami ulos dagajang sitor berabon saya gajang ma murmuna saat matu panggabian saat matu barorang. Si birong-birong, musik. Si Gabe mang, gabe. Nang penabirong. Ido. Otang sudah ngulu. Baik, kamu maju lagu kasihnya seperti sungai. Gabe emang gabe. Jiwaku hujan
mamang morunami raja siagian alanang sikop do sian hami hor dibere nami sa itu perhorasan sa itu panggabian matutu di hamuna bere nami Butima musik. bere kami Indra dan boru kami Rini. Puji Tuhan, semuanya berjalan dengan lancar. Mulai dari persiapan, terus juga tadi ibadah di pamasuan kalian. Sudah diberitahu oleh pendeta prinsip perkawinan kekristenan yang tadi. Nggak bisa dipisahkan ya. Tambahan lagi di ayat sebelumnya, di ayat 7, di Markus 10 ayat 7, ada dikatakan di sana, sebab itu laki-laki akan meninggalkan ayahnya dan ibunya dan bersatu dengan istrinya. Ini terus terang menjadi prinsip perkawinan tulang samanan tulang itu. Bahwa pada akhirnya kita sebagai keluarga kecil bertanggung jawab paling utama sama istri. Ingat itu, prioritasnya Indra itu istri sama anak-anakmu. Bapak sama mama udah otomatis itu bapak sama mama sama mertua. Tetapi yang paling utama adalah istri dan anak-anak. Diberkati Tuhanlah Indra sama boruku. Seperti kata firman Tuhan di Ulangan 28 ayat 4 sampai 6. Diberkatilah buah kandungmu, hasil bumimu dan hasil ternakmu, yakni anak lembu sapimu dan
kandungan kambing dombamu. Diberkatilah bakulmu dan tempat adonanmu. Diberkatilah engkau pada waktu masuk dan diberkatilah engkau pada waktu keluar. Songon hata ni tua ma kupas satu berek kuduat boruku tubuan lata nani riba tubuan duhut panurbuan. Tubuan anak mahamu nama mora marsahala raja. Tubuan boru nama duma natau dudu. Biur unok niluhutan tibalan tinea nigala-gala. Saya sinurma dihamu pinahan, saya gabe naniula. Saya dapotan pas samotan. Ngomo di nomor 33. Saya dau nangaka parmaran, saya Roma las ni roha. Saat-saat disuruh masa satu botian ni 3 ras. Nileng mahita manguli di kamu tuan jala oras-oras. Pas hatai mama muse tudongan tubuhku majalo musik. Mulai ate mak tapuji itu hatta sialani goklas nero hari hita. Perjolo kami keluarga besar Pasar Ibu Raja Borbor madok selamat tu keluarga nilai nang ibu tonami keluarga Aman Nindra Pardede las rohanami terlumo video lota sadarion marlas ni roha hita sude boy songonom mardalan ulaon salut nai alani basani Tuhan songoni manang dihamulai nang ibu tonami dia pala tikir rohami hula-hula muna Raja Borbor Raja Pasar Ibu patuduhon las ni rohanami di bere dohot borunami mabuan ulos nagadzang ulos si torok rabu asa perhitian mau tutu ditanyang nami tugadzang nama umur muna di keluarga nilai nami dohot iwoto nami dohon nami songon hatan si tua-tua asa haum si mertulu ma dilok ni pamaparan tuleleng nama hamulai mangolu jala tutorok nama dihaliangin ang akawaparan songon ni manang dibere nami si Indra nang dohot boru nami hatan si tua-tua nama dok digijang ma arirang ditoru panggonggoman badamu nama nasora sirang todimu nama masih gonggoman jadi karena kalian hidup di Jawa ada satu umpama ini saya umpamakan orang Batak atapnya rumahnya beratap seng kalau orang Jawa rumahnya beratap genteng dari 2 tulang semua semoga kalian cepat dapat anak yang ganteng dan boru si godang hepeng itu ya dari omak tikina kami nalaho pasahat ulos tuhamu sia rohani Tuhan di pasahat masalutna akan ata pangido songoni mah dihangunang permusik ngami alaon nama kami pasahat ulos siat tulang moluh biti utami do sarung nemonetung masay bagak alay ropak kurangina suara ni hasapi munai songon nastor bege nyope kamu piltik-piltik nga asa merdalak kami anak malonami baik kamu mazo lagu kasihnya seperti sungai Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti
mau lihat ma di tuhatta na mga lehon hay hipason dot las ni roha di hita apala di botarion. Di namar siala matutuli na mga boru bere nami si Indra dohot boru nami boru siagian. Si saratang yang dohita amang inang ang gia ma keluargaon. Gabi keluarga na dinggan keluarga si Tiruon di tonga-tonga ni akka punguan. Om mahami ito, om mahami lay. Hula-hula muna. Si Raja Borbor, buru bere, ibe bere. Naing pasahaton, ulus, sian punguan. Ulus na gajang. Gajang mau murmu bere. Dohot to boru. Ulus na hapal. Lasma dagingmu, jala lasma nang pertudiommu. Ulus si torok rabu. Torok ma pinopar di berekku. Song-songoni dohot di boru nami. Asar rohono nai masongon ni dok ni na tua-tua dakkan yari rang main na pea di tongani onan. Badam muna mana sorjali sirang tudi muna ma tutu asa tubuh mahalosi di boru batua. Melohami akak tulang muna na tulang muna pena mangulusi. De batama nama sahat. Tutu. Ope di hamu ulus mahami tube. Kamu ma ede malolopolop to diki. Musik.